Tus phauj ev tawv, ev kawg tawv loj kawg. Tus phauj hnub ib rau zeb na, tus ev tawv no na. Tus phauj hnub ib kuv thaij ib nam kuv hais rau nej tias nws tsis muaj txiv ntawd. Ev tawv ntau tshaj na. Neb txiav qhov twg? Puas muaj ntau thiab? Tau cas qhuav qhuav yom. Hais lus rau hauv no, koj puas muaj tsis hais? Muaj txoj sia ces niaj hnub mus ev taws xwb na. Sawv daws tseem ev taws li qub os. Xab maim no los tsis tshua ev taws na. Tab peb xab maim no ces tseem ev taws nrab coob. Nyob pem roob ces tseem ev taws li ev taws xwb. Tsis tau hais tias tsis tau zoo li luag tej li os. Yog yam es koj thiab koj tus tub nej ob leeg nyob lub tsev no xwb los? Ob leeg nyob no xwb os. Yog. Koj cov lab tsev zoo thiab mas. Lam nyob ua ib zaug los twb tsis tau tuaj txog nej tej tsev no li thiab tiag. Lawv tam no ib leeg nyob qhov ces twb los tsis tau txog. Yus tsis muaj sij hawm tuaj. Twb yog kuv tias kuv tuaj thaij es Lauj Tuam nkawd peb niag me nyuam rau hauv kuv tshooj YouTube no kuv thiaj li tuaj tod tab sis mas tsis pom nkawd. Seb puas muaj neeg pab. Ib yam ho lam muab tsom tsom rau hauv no seb cov phooj ywg lawv pom lawv ho, lawv ho pab hlub thiab na yom. Hais tias txom txom nyem yog me nyuam ntsuag xwb no. Niam tub ho txiv ces txiv mus raug txim lawm es txiv tsis tau los, txom txom nyem kawg lawm, tsis muaj neeg hlub li. Yog kawg es ob hnub nti twb tias nej mus tso no ho tsis tau los los? Peb mus tso es tsis tau lub rau hli ntuj no lawm mam li teb no. Tsis paub ces xyov yog hnub twg li. Yog. Nyob koj tseem tshuav nplej noj thiab yom? Neb ob leeg ces noj tsis qig thiab. Yog neb ob leeg ces tsis cuag los yus nrhiav ces ho tsis nrhiav nyuaj thiab. Es phoj mos koj puas txawj hais kwv txhiaj tiag? Niam txawj, yog tias koj txawj hais ces hais ob peb zaj tso rau kuv tshooj YouTube no es kom lawv pom koj es lawv ho caum caum koj thiab. Ces kom muaj a loo tso thiab, tej thaum es kom nyob txhob khwv na yom. Mam li los hais los lawm. Tej thaum muaj sij hawm yom. Muaj sij hawm yus mam li tib zoo pais hais zoo yom. Muaj sij hawm ua zoo tej tus zoo nram khab nyas mam mus hais. Li. Saib puas muaj neeg caum caum koj. Yog kawg es tus no ces yog peb tus phauj thiab ntag. Tus phauj es txom txom nyem, nws tsis muaj txiv na, nkawd ib niam txiv tus txiv tsis yuav nws na ces nkawd los nyob dai cov dab laug na. Ces cov dab laug hu lawv lub me nyuam tsev me me aiv li no rau tus phauj thiab tus me tub nkawd nyob na. Koj tib leeg xwb koj khwv noj li cas na? Koj puas ua teb a? Cog qib tej ua nyiaj xwb. Yog. Khwv kawg, lam tias ib leeg los khwv kawg lawm. Lam ib leeg los khwv khwv twb tsis tau so li os. Yog. Twb tsis tau so ib hnub li os. Mas koj tib leeg ces lub vaj lub tsev los yus ho nyiaj los yus ces tsis muaj nyiaj los yog yus, tsis muaj dab tsi los yog yus tag nrho. Ib puas tsav yam hauv lub neej no ces yog yus ib leeg, ib sab ua niam ib sab ua txiv tag nrho. Yog kawg. Xav kom tau leej twg siab loj siab dav siab dawb es hlub tau yus tiag tiag no ces mam li mus ib rog tom ntej, ho yog tias tsis muaj neeg hlub tau ces tsis pais. Yog yom. Yeej li ntawd. Cov phooj ywg nej pom kuv tus phauj no los seb nej puas txaus siab rau nws thiab na. Nws yeej xav tias tseem nrhiav ib tus thiab no tab sis mas nws ho xav nrhiav cov kom siab zoo thiab cov kom hlub tau nws lawm xwb thiab na. Ib yam li nws txom txom nyem, phaj phaj txom nyem dua los ces nws tsis xav kom tau txoj niag kev txom nyem li no na. Yuav muab piav mas lub neej nram ntej no ntev ntev kawg tab sis chim siab ces los tsis zoo ces siab los haus yus mab ces yus tsis tau txoj kev txom nyem ces lub siab tso. Es nyaj nws tso koj los nim no nws tsis hais cas nws tsis khuv xim koj li thiab? Nws twb tsis kam tso kuv, kuv tso nws xwb. Yog, ntshe koj mus npau taws thiab. Khuv xim thiab rau qhov tias nws tseem hais rau nws ntxhais tias cas kuv tsis pais yuav txiv. Kuv twb tias nrauj nws tag nrho ces kuv pais yuav txiv ces kuv tsis pais. Tsis pais, yus lam hais kom yus dim nws. Yog. Yus lam hais kom yus dim nws. Yus yus dim nws ces tau kev kaj siab tshaj qhov yus nrog nws nyob. Nrog nws nyob ua poj ntxoog ciaj haj yam kho siab. Yog thiab nws ho muaj nws ib tug thiab yom. Nws muaj nws ib tug, nws hais li rau yus los zoo nkaus li yog tus qhua, nws yog tus zoo. Tam sim no ces nws lub neej ces lwj siab tshaj yus. Yog ces yus xav yus tu siab ces ua ib siab thiab yom. Ua siab thaj nco li. Nco ces twb tsis los nyob li no. Thiab thaum ntawd zoo nkaus li os, neb ob leeg mus rog txim ces nws dim los ces nws cia li yuav niag poj niam ntawd saib yog. Ces ntshe koj chim qhov nws dim los nws ho tsis tuaj tso koj thiab yom. Nws tawm los los nws twb tsis xav paub npaum li yus noj li ne, tsis xav npaum li yus noj mas ua siab yus. Thiab thaum ntawd twb yog tim nws yus thiaj raug thiab yom. Tim nws coj yus, nws mus ua noj neeb tau ib xyoos yus mam rov qab mus thiab ces mam li raug txim, twb tsis hlub yus kiag. Kav liam phauj, yus xav tej ntawd ces tu siab dhau ces ua ib siab yus xub los nyob yus li no zoo dua. Yus mas yus hlub hlub nws mas yus niaj hnub ua zaub xa rau nws noj ho nws ces ntev ntev ib sab yim li mam xa ob pob peb pob me pub yus noj. Yog. Xav ces tu siab. Yus txoj kev hlub nws ntau tshaj qhov nws hlub yus. Thiab tsis tag li ntawd los nws twb coj yus mus raug los thaum nws tawm nws twb xub yog tus tawm ua ntej na yom. Los nws ho tseem tsis tuaj pab yus thiab xa mov tuaj noj thiab ces yus ho yog tus dim tom qab thiab ces yus npau taws thiab na. Chim siab, muab xav los ua tu siab, tu siab, yus quaj quaj thiab tab sis yus nco nco nws quaj quaj kawg tab sis yus hnov tias nws yuav ib tug ces yus kua muag tub nrho. Es thaum koj tsis tau los ntawd koj puas hnov tias nws yuav? Hnov kawg, tsis laus los tias nws yuav poj niam hab kuv tus ntxhais yuav txiv. Yeej tu siab nrho ces tsis quaj li. Es nws twb los tau tsawg xyoo koj mam los? Nws los tau ob xyoos, los tau ob xyoos nkaus. Los tau ob xyoos yus koj ho mam lawv qab los yom? Los tau ob xyoos ces yus mam lawv qab ces nws tsis tos yus li. Lub siab muab tso pov tseg. Kav liam yus los nyob yus ib leeg no thiaj kaj siab rau yus. Yus xav tias yus tau lub kub poj nrauj, poj nrauj thuaj qab ntuj ho yus nrog nws nyob ces txawm lwj siab tshaj thaum nrog yus nyob. Nws kwv ua poj nrauj los nim yog yus ib leeg los cas no tas lub niag teb chaws no. Tau lub kub poj nrauj tsis tau ib tug txiv quav yeeb. Thiab nws ho muaj nws ib tug ces koj mus nyob ua ke los nyuaj nyuaj thiab os. Nws muaj ib tug twb tsis haib tab sis mas nws twb tsis tso tau nees pov tseg. Nim no nws tseem haus thiab los? Haus, tseem haus nees heev. Puas yog? Thaum kuv los txog kuv muab xov tooj rau nws ces nws tseem haus nees nws tias, ces no ces yog tom txhob hlau kho nej pauv tau. Thiaj txiav txim siab tias yog zoo li ntawd ces nyias pais nyias. Txhob yog li ntawd mas nws mus txog xyov puas dim. Yog yam. Tab sis yus xyeej txhua txhua yam ces ntshe ua li koj hais ntawd, tus nim no yus xav tias yus yuav ib tug los yus ntshai cov niag haus nees ntawd ces nws pheej tso tsis tau nws cov niag nees ntawd tseg thiab yam. Yog kawg. Ntshai tsam lawv hlais yus caj pas. Saib saib ho xov tooj tas ces ntshai ntshai yus txiv. Yog kawg. Ntshai lawv hlais caj dab li. Nyob no thaum tus tsuav tus laus laus, tsis yog tus hluas hluas, tsis yog tus mos mos, tsuav laus laus los yog luag lub siab dawb siab zoo, luag coj tus ces lam yuav. Yim li. Tus laus laus los coj liam liam thiab, tus hluas hluas los yog coj tsis zoo ces tsis yuav. Lawv ntshai yus ib puas los yus ntshai lawv ib phav. Txiv neej xab maim no mas siab phem phem tsis zoo li yus cov thaum ub. Yog kawg. Cov thaum ub mas tus kav tus. Ces yus xav tias yus mus yuav thiab los yus pheej ntshai ces yus cia tsis xav yuav txiv li thiab yam. Yog tias muaj cov txawm tias nws ho laus zog los nws ho tsis haus nees thiab nws ho yog neeg siab dawb siab zoo, coj yus ua noj ua haus thiab no ces yus thiaj xav yuav thiab. Ho yog tej niag quav nees no ces tsis coj yus ua noj ua haus thiab, niag pheej haus haus no ces yus khwv tsis txaus haus thiab yog. Ces yus ntshai yus tsis xav yuav li thiab tiag. Ntshai los lawv ntshai yus los yus yeej ntshai lawv kawg. Tias tsam yus ua tsis tau lawv ib tug niam tsev zoo los yus yeej xav tias tsam ib chim ces yus yuav tau lawv, lawv ua tsis tau ib tug txiv tsev zoo. Lawv ntshai yus los yus yeej ntshai lawv kawg. Li ntawd na, kuv ib tsoom me phooj ywg na, nej twb tau hnov kuv tus phauj no nws piav thiab nws hais nws lub neej lawm na. Yog tias leej twg ho txaus siab ho muaj cov ib yam nws hais no los nws yeej tseem txais tos thiab na. Nej pom nws ces nej ho pab hlub nws thiab, nws txom txom nyem li na. Nyob lub me nyuam tsev nqeeb me me ib yam nej pom ntawm no xwb no, los nyob dai cov nus na. Xav tias mus ces txhob los, tab sis mas luag tej pug qe qauj qe tod los luag twb yog tias yog yus los tu siab heev. Ib tsoom phooj ywg txhob ua li kuv na. Muab xav los ces tu tu siab kawg li na. Luag lub qe qauj los luag tias yog yus los, luag lub qe hib qauj, luag lub qe tod los luag tias yog yus, luag lub qe hib tod los tu tu siab kawg li na. Koj muaj dab tsi los koj ho tham tham rau kuv cov me phooj ywg thiab. Tham ntau ces zoo nkaus li kua muag pheej poob tsis tshua xav tham. Yog kawg. Tham li ntawd xwb. Li ntawd yom.